Dan Lasanble Nasyonal sa semenn, ti annan en prozedlwa, en mosyon e osi kestyon pour minis. E sa i enkli en PNQ dirizan lopozisyon. Sa ti konsern nouvo logo pour fer marketing tourizm pour Sesel. Zis pour rafresi ou memwar en pe lo sa zafer logo, i annan en lakonpannyen ki apel Union, i baze Lekos e i dirize par en Seselwa. I ti prodwi logo orizinal pour Minister Tourizm an 2006. Sa ki'n fer la aprezan, se donn sa logo en nouvo latous, fer bann kouler vin pli atiran, pli vibran, adapte li avek marketing online ki sanble ti en pe difisil pour fer avek logo orizinal, dapre minis ki responsab pour tourizm. Ti annan de trwa kestyon lo sa size dan PNQ dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay. An vi ki in annan plizyer reaksyon e konsern an relasyon avek desizyon gouvernman lo sa nouvo logo ki sipoze fer marketing pour Sesel, dan lentere latransparans e avek bi gard lepep Seselwa enformen lo bann desizyon gouvernman, eski Lasanble i kapab ganny en leksplikasyon konkret e kler lo ki prosedir ki'n ganny swiv pour swazir sa lakonpannyen ki'n fer sa nouvo logo e eski Cabinet ti aprouv sa? Konbyen sa nouvo logo in reelman koute? E trwazyenm, akoz ki Departman Tourizm pa ti donn sans bann artis Seselwa partisip dan design sa nouvo logo? Nou ti demann procurement pour aksepte ki nou fer en direct bidding olye contract out, tender out, pardon. E sa ti ganny aksepte, direct bidding. E se sa ki nou ti fer, e byensir nou ti gard Union, sa menm lakonpannyen, pour fer sa travay. Eski Cabinet ti aprouv sa? Cabinet napa nanryen pour aprouve, akoz i pa ti en sanzman logo, i pa nanryen sanze, in zis tweak en logo. Donk nou pa'n war nesesite retourn lo kot Cabinet pour tweak logo. Konbyen sa logo in reelman koute? Sa logo in reelman koute 279 539 roupi. Akoz ki Departman Tourizm pa ti donn sans bann artis Seselwa partisip dan design sa logo? Mr Speaker, sa kestyon li menm, par mannyer in ganny phrase, i poz mwan en problenm e mon regrete. Nou'n dir plizyer fwa e mon repete, sa konpanyi Union i ganny dirize par en Seselwa. Alor sa kestyon i pe konmsi enplike ki i annan de trwa kategori Seselwa dapre kote ou ete. E mon pa konfortab avek sa. Now, Minis, ou'n dir nou i kout 200 e kek mil roupi pour fer sa logo, me dan en lartik lo Nasyon, i dir sa logo in kout 30 000 liv sterlin. Dan interview lo televizyon, i dir sa logo in kout apepre 450 000 roupi. E lo televizyon, Prezidan i dir en lot pri. Be lekel, Minis, ki pri normal, lekel finalman ki laverite dan sa bann pri ki nou pe tande partou kote? Dir pep Seselwa, silvouple, lekel ki the correct price ki'n ganny peye avek sa lakonpannyen. Mersi, Mr Speaker. Ki pri egzakt in koute pour sa logo? Onorab, mon a repet sa ki mon'n dir. Pri egzakt ki'n koute pour logo i 279 539 roupi. 279 539 roupi. Mon'n dir, o komansman, ler Union ti propoz, ler nou ti apros Union pour fer sa travay, i ti propoz 34 600 liv sterlin. Negosyasyon ki mon tim ti'n fer avek, i ti redwir par 13 poursan, ki ti ariv 30 000 liv. Plis negosyasyon ki'n ganny fer apre, Prezidan Larepiblik in koz lo la, in redwir ankor par anviron 50 poursan. Vwala sa dernyen sif ki mon pe donn ou. E kwa ki Prezidan pa ti nonmen, parske sa letan nou ti pe regarde si napa lezot invoice, lezot keksoz ki nou pa konnen, e nou'n war ki a en moman dan preparasyon sa logo, ti annan 27 900 roupi ki ti'n depanse. So, Onorab, mon a repet ankor en kou, i 279 539 roupi. Le 9 sa mwa, manda 3 an Komite Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, ti ekspire, me i annan en problenm. I pa ankor fini met an ekri son rapor final, e sa i pran letan. Mwa pase, bann komisyoner ti donn Prezidan en rapor preliminer, e bann komisyoner ti enform Prezidan ki zot pa'n fini prepar sa rapor final. Se pour sa rezon ki gouvernman in anmenn en prozedlwa devan Lasanble Nasyonal pour prolonz manda TRNUC pour ankor 4 mwa, ziska omwen le 31 Desanm. Dezyenm rezon pour sa prozedlwa se pour donn TRNUC sa baz legal ki neseser pour li fonksyonnen pandan sa prosen 4 mwa. Gouvernman i santi ki sa i pou permet sa travay enportan pour anmenn rekonsilyasyon, laverite ek linite nasyonal atraver TRNUC, pour li termin son travay e ki en rapor final e konplet a kapab ganny prezante ek Prezidan ver lafen sa lannen. Dan deba ki ti swiv, MNA Mont Buxton ti eksplike akoz i neseser pour prolonz sa manda. Ler mon pou vote pour permet sa arive, mon pe fer li pour en rezon. Akoz mon santi pour dir nou bezwen ganny sa rapor. Sa rapor i enportan. Pandan 3 an, plizyer bann temwen, zot in al devan sa komisyon e zot in rakont bann zistwar en pe sanglan, me ki'n form parti nou listwar. E aprezan ki arive? Nou bezwen alor vwar sa rapor. Nou bezwen sa rapor akoz esansyelman mon krwar son bi, letan sizyenm Lasanble, par linanimite, konsansis bipartizan, ki nou ti vot lo sa prozedlwa, e apre en Lasanble dirize par lopozisyon avek en prezidan ki sorti dan lot parti ti assent, savedir ti annan en konsansis nasyonal par lepep Seselwa pour nou etabli sa komisyon, pour konmsi kapab konkretiz linite nasyonal avek rekonsilyasyon dan nou pti pei. Dan son entervansyon, MNA proporsyonnel US Wallace Cosgrow ti dir ki si RNUC ti'n strik e respekte bann paramet son travay, i ti ava'n kapab termin son rapor final a tan. TRNUC in osi, dan en sans, desot son border e in ekout en kantite bann ka, or en pe bann ka ki petet pa neseserman relye avek son manda ki ti gannyen dan Lalwa. Bokou bann ka ozordi ki TRNUC in ekoute, se ti bann ka ki ti petet kapab ganny deal avek bann lezot lenstans, lezot Lalwa ki'n ganny etabli Sesel, e ti kapab petet ganny en rekour anba sa bann lezot lenstans. E ki petet ki'n arive, Mr Speaker. Sa bann lezot case ki, a mon avi, e la mon pe dir a mon avi, ki petet pa ti devret pe pas devan TRNUC akoz i pa relasyon avek seksyon 2(8) Lalwa, in fer ki in pran en kantite letan TRNUC pour zot kapab ekout sa bann ka. E mon santi ki si TRNUC ti stick to son manda, ki dapre Lalwa, e ki dayer nou tou nou ti'n dakor, or Lasanble avan ti'n dakor, ler ti fer Lalwa, ti'n donn li en term 3 an pour li konplete, mon krwar ki ozordi, ler ti'n ariv lafen son manda, TRNUC ti pou dan en pli bon pozisyon pour li kapab submit son rapor. MNA La Digue ti toutafe dakor avek largiman Wallace Cosgrow. I dir ki TRNUC in ekout en kantite ka ki pa ti merit antre ladan. I annan dimoun, ler in vin devan, mon ekoute, parey mon dir, ou vwar, ou dir kekfwa in pase atraver serten sitiasyon ki pa dezirab. Me ler mon'n osi, e pour sa bann perpetrator ti ganny demande pour vin devan. E zot ti ganny promet iminite. Me mwan, mon ti ganny konpran ki sa ti pou depi koudeta ziska, mon krwar ziska 92 an montan. Me apre, parey Onorab Cosgrow in dir avan mwan, ou a krwar sa in depase, in ale. Ki ti annan bann lenstitisyon dan pei ki ti kapab deal avek bann lezot ka, ki kapab anmenn kondanasyon. Me prezan ki mannyer in fer, sa bann dimoun in fini vwar, in fini tay kot TRNUC, zot in fini ganny iminite. Kan petet i annan ki ti'n merit kondanasyon. Me akoz TRNUC i pa'n swiv byen son manda parey ti devret ale, in deborde pour en rezon ou en lot, e la bann petet ki ti devret ganny kondanasyon, finalman bann perpetrator in ganny iminite. Pour mwan, mon vwar sa en pe. TRNUC in tay avek, e dan serten fason pour mwan, personnelman, mon'n vwar li en zouti politik osi. Eskize e pardon, sa ti parol MNA proporsyonnel LDS Nady Zialor, e i ti pe fer referans lo son pase, ki ti dir li osi ti form parti serten lasosyasyon ki'n ede pour anmenn lamertim vizavi son bann frer ek ser Seselwa, en deklarasyon ki bann manm LDS ti aklame. Napa keksoz ki fer pep pli fyer letan ou apros ou frer e ou rekonnet ki i enn ou disan, ki i enn ou nasyon e ki form parti ou pep. Napa keksoz ki fer ou pli enb pour ou rekonnet ki wi, nou'n fer byen, me wi, nou'n osi fer mal, Mr Speaker. E kot i mal, nou bezwen korize. Kot i mal, nou bezwen aranze. Alors pour mwan, letan an 2016, mon ti tann koz lo TRNUC, mon pa ti vreman konpran ouswa konnen kisisa sa, ki vedir TRNUC. Me gradyelman, ofiramezir ki mon vwar bann dimoun parey Brian Victor, si ou permet mwan atraver ou, Mr Speaker, ouswa lafanmir Hermitte, vin partaz zot leksperyans. E la mon realize ki wi, nou bezwen annan en rekonsilyasyon. An konklizyon, Vis Prezidan Afif ti dir ki par lafason ki bann MNA US ti'n koze pandan deba, i ti kler ki zot pou vot kont, e sa i ti dir i sagrinan. Mon santi sa direksyon ki lopozisyon in koze, ki petet zot pa pou siport sa Bill. Me erezman, nou annan en kantite dimoun dan sa Lasanble ki pou vot an faver. Mon santi zot pou vot an faver, pa parski okenn dimoun i donn zot en lord pou vot an faver, me parski zot konsyans i dir zot pou dir sa travay ki pe ganny fer e ki nou ti a kontan i kontinyen pandan 4 mwan, i en travay enportan pour sa pep. Mon dernyen komanter, Mr Speaker, i zis lo detrwa dout ki ti ganny eksprimen, sirtou lo eski sa komisyon avek 4 mwan prolongasyon pou kapab fini son travay. Sa ki mwan mon'n ganny dir par komisyon, se zot pou fini zot travay. Napa nanryen ki garanti, me si zot resours i la, e zot resours i la, si zot lekipman, zot tou keksoz i reste parey i ete ozordi, wi, zot pou fini zot travay, zot in dir nou zot kapab fini Desanm. Eski pou annan plis larzan ki bezwen ganny verse pour zot kapab fer sa travay? Non. Akoz non? Akoz ler zot Bidze ti aprouve lannen pase pour 2022, Gouvernman ti'n deza fer en provizyon, si zanmen zot pa fini an Out, ki ti'n donn zot en full year's budget ki anviron 16 milyon roupi. 15 milyon 997 mil roupi. Alor zot annan en Bidze pa pou kout ekstra. Alor, Mr Speaker, mon ti a kontan ki Lasanble i siport sa lamannman pour prolonz peryod travay TRNUC pour ariv pli tar le 31 Desanm sa lannen, e ki avek sa, zot a permet sa pep pour fer sa lot lepa, pour nou konn laverite, pour annan rekonsilyasyon e pour annan linite nasyonal. Zisteman, dan vot final, tou bann MNA LDS ki ti prezan ti siport sa prozedlwa, tou le 10 MNA US ti vot kont. Si le de kote ti divize lo prolongasyon manda TRNUC, me sa i pa ti le ka ditou lo mosyon ki ti swiv. En mosyon MNA Anse Etoile, Georges Romain. I ti pe demann gouvernman pour revwar lafason ki konstri e mentenir semen pour amelyor sekirite pour motoris e pour piblik. Pandan sa dernyen 10 an, lakantite veikil lo nou semen in ogmante par 190%. A lafen 2021, nou ti annan en total 28 496 transpor ki ti annan en license valid, konpare avek 2012, kot ti annan 9 815 transpor. Sa i klerman montre ki i annan en nesesite pour kontinyelman revwar lakantite semen ki nou annan, lafason ki nou mentenir sa bann semen e lafason ki zot deservi nou. Mr Speaker, me malgre ki nou'n fer bokou devlopman dan konstriksyon semen, enn bann problenm ki motoris ek manm piblik an zeneral i fer fas avek ozordi, se kondisyon semen e osi mankman serten lenfrastriktir ki vin avek semen. E se sa bi sa mosyon, Mr Speaker. Akoz ler ou'n fer semen, i enportan ki nou byen mentenir li. Semen ki annan trou e ki pa byen ganny mentenir, i ogmant risk aksidan pour motoris e i andomaz transpor ki an rezilta i vin en kou adisyonnel pour mentenir ou transpor. Semen ki napa lalimyer, semen ki mank crash barriers, semen kot i mank bann zebra crossing, e menm semen ki mank bann demarkasyon, e semen ki napa bon drenaz, i bann fakter ki ogmant danze pour motoris e pyeton, prenon kont lenpak ki kapab koze lo sekirite. Mr Speaker, lalimyer lo semen i en keksoz ki aport bokou benefis akoz i promouvwar sekirite, pa zis pour drayver, me osi pour pyeton ki pe servi sa larout aswar. Sitiasyon pe evolye, kontinyelman sanze e nou bezwen pran kont lafason ki nou fer konstriksyon e mentenans semen. Sa ti largiman MNA Anse Royale, Sylvane Lemiel, ki ti osi met lanfaz pour lotorite pran kont serten kategori dimoun. Me pti keksoz ki parfwa ler ou war i manke osi, se nou bezwen pran kont letan tou sa bann laranzman, konstriksyon nouvo, maintenance, e osi bann future laranzman ki zot pe mazinen, annou mazin ki bann dimoun ki annan en serten dezabilite, pour ki zot osi zot akse sa bann semen. Konmsi annou toultan met sa antet ki tou dimoun i bezwen servi semen. Nou'n avanse ozordi, bokou dimoun i dan son wheelchair elektrik. I ti pou kontan kekfwa desann anvil li menm, mon annan en msye Anse Royale, i sirkile dan son wheelchair elektrik partou li. Konnen, me semen li menm, i demann pe cater pour sa bann dimoun kapab servi zot pti veikil or whatever fason ki zot kapab pour zot sirkile lo semen. MNA Grand Anse Mahé, Waven William, ti rekonnet ki annan bokou devlopman dan konstriksyon semen isi, me i ti fer remarke ki letan ou forse travay lo en bidze limite, ou pa neseserman ganny kalite. Lemoman in arive pour revwar nou fason fer keksoz. Par egzanp, lo kote semen piblik, i annan serten bann keksoz ki pe arive ki mon santi pour dir sa gouvernman pou bezwen kapab donn serten solisyon. Par egzanp, i annan nesesite avek devlopman pour agrandi e elarzi serten bann semen dan kominote. E mon pou lans en lapel avek zabitan dan kominote pour donn zot korperasyon, akoz si nou anvi elev standar, elev nivo, e asiste plis dimoun, me ler semen i ariv kot nou, nou pa pare pour donn wayleave pour lezot kapab ganny akse pour zot kapab ariv kot zot, la i en problenm. So mon pe lans en lapel avek pep Seselwa pour zot kapab korpere avek gouvernman dan sa direksyon. Deba pa ti telman long e pour fini, tou MNA prezan, US e LDS, ti siport sa mosyon Georges Romain.